Bang, oh, ikut saya nyok. Kita ke daerah Jakarta Selatan. Ya, ngayat yang jauhan pakai helm tuh, pakai jaket, enggak motor. Keren dah, nyok. Ya, intilin saya ya. Nanti ya, saya tebak pengen kemana. Intilin aja makanya ya. Bang, Po, udah sampai kita. Tebak dah saya lagi di mana sekarang. Tahu kagak saya lagi di mana? Nah, lihat anu jaro nih, anu pagar jaro ini. Ingat kagak saya lagi di mana? Nah, kalau belum ingat juga saya kasih anu nih, cuplikan. Emang aki-aki nggak punya pikiran, aki-aki, biarin. Makan, makan. Masa selama ini begitu? Nah, aduh, suwe, laduk gua. Nah, Bang, inget kagak Bang sama ini Jaro? Inget ya sekarang ya? Ya betul, sekarang saya lagi ada di Lebak Bulus, tepatnya di daerah Jakarta Selatan. Ya, anu yang mana tempat ini dulu pernah dipakai film Sidul. Ya kalau yang abang punya kelahiran tahun 80, 90 pasti tahu film ini dah. Ya, ini sebab ini film anu bener nih, legend banget ini ya. Makanya saya berkunjung mengenang film-film masa itu. Salah satunya dengan tempat-tempat yang pernah dipakai bakal syuting. Ya, inget kak ini tempat anu dulu Bang, anu Mamang Mandra nih nonton peda di sini nih. Dia nyelos dari sini nih. Inget kagak Bang? Ya, oke. Ini yang anu nanti kita ada tembok legend, tapi nanti insya Allah kita mampir ke tempat rumahnya Sidul. Kayak apa sih dulu sama sekarang kan lain tuh. Ikutin saya terus ya. Ayo. Cepetan dong. Iya. Aduh. Kenapa lagi? Gembok. Bang, Pok, di sini nih tembok legend kita nyebutnya ya. Tembok nih yang dulu Mang Mandra jalan nih, jalan sini nih temboknya nih. Masih kayak dulu kalau tembok ya. Tembok legend nih. Ya, Abang Pok, ini sekarang ada kita di samping sebelah kiri kita ini adalah tembok legend. Yang mana dulu ini tembok dari film Sidul masih ada sampai sekarang. Jadi cuplikannya ampo lihat aja temboknya, paling catnya doang rada-rada luntur. Nah, Ini lempengan ini nih, lebah ini nih, pagar anu besi anu jaro Mang Mandra pernah keluar dari sini nih. Oh iya, cuplikannya tuh. Ingat ya? Ingat ya? Nah, tuh ini nih. Ini Bang Po katanya di sebelah situ tuh tadi anu rumah aslinya Bang Dul. Cuman saya kagak ke situ, anu ada di dalam komplek. Ya, nih, ini kita sekarang dikit lagi. Nah, tuh udah kelihatan rumah Lala tuh yang ada bendera merah putih. Oh. Nah, ini Bang Po, ini rumahnya nih. Ini rumah yang lagi anu dipakai syuting Sidul tuh, warung rumah anu bekas warung-warungan emaknya tuh. Sekarang udah berubah Bang Po. Kagak ngenalin pasti dah. Saya kagak ngenalin. Yang saya ingat cuman depan rumahnya doang tuh, rumah si anu Lala, Empo Lala. Ya saya kagak bisa masuk karena emang kebenaran kagak ada orang. Saya nanya orang situ, katanya kalau mau pengen masuk kudu anu dulu, bikin janjian dulu. Nah, saya belum janjian, jadi saya cuma di depan doang. Ya, tuh lihat rumah Lala yang ada bendera merah putih. Ya, udah, terus. Ngangkat deh. Lu ngapain, Tun?